arkadaşlar. Bugün kantinden slime aldım. Tabii birazcık yapışıyor arkadaşlar. Yani çok iyi böyle hızlı oynarsanız bir şey olmuyor. Yani kıvam falan benim tam istediğim gibi olmuş. Şimdi şey mesela. Vay. Bu slime okul mu satıyor Eylül? Evet. Yasak değil mi okulda bunu? Yasak. Nasıl satıyor o zaman? Bilmiyorum. Tabii bizim sınıfta yasak, okulda değil. Çok kaliteli bir şey değil ama belli. Ama çok güzel. Arkadaşlar bir de bunu şöyle koyuyorsunuz, kendinden kendisi açılıyor. Eylül'ün slime'ını görüyorsunuz. Bakın hareketleri görüyor musunuz? Arkadaşlar beklemeyi doyamıyorum. İkide bir oynamak istiyorum. Parçalarını da üzerine yapıştır. Çok güzel. Gördüğünüz gibi Eylül slime almış arkadaşlar. Evet. Ben bunu hiç sevmiyorum. Slime'ı. Ama ben çok seviyorum. Ve annem slime'dan en nefret eden kadınlardandır. Abone olmayı ve Like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. görüşürüz Bay bay. arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.